Амды пу алайзар хығырчабыс «Орай иир» ӧмені. «Орай иир», устағҷызы Чеченина Наталья, Куйбышев аал, Пии аймағы. Ир парған. Ир парған хатығҷа, прай даа сӧбірелерді чабал іс артыс салған. Нинҷе ипчі, хыстар ӱлӱзі чох халғаннар. Оларның пірсінеңер пас салған кибеліс Артонова Полина Андреевна. Ол пасхан Капсаргина Агафья Владимировнадаңар. Позының хонғанын чаадаң сағып полбин, прай чуртазында ол часхы сай удурлаҷаң ағын хустарны. Анаң піди сағынҷаң: «Арса пірее хабар килер минің хынғанымнаңар». Кӱскӱзін ӱдезіп, ол піди тіҷең: «Часхызын мин пазох сірерні сағим, ағын хустарым». Іди прай чуртазында 93 часха читіре чӱреенде ал чӧрген ол чиит омазын позының хонғанының. Аның кибелістің сӧстеріне морсынып, Полина Андреевнаның хызы Наталья Петровна Чеченина кӧӧ салған. Истіңер! Пістің чонда хаҷаннаң сығара астаң асха чӧрче мындағ чоох. Тайыс таа полза, суум пар, чабыс таа полза, тағым пар. Пос чирінең истіг чир чоғыл, пос суунаң татлығ суғ чоғыл. Аннаңар кибеліс пасхан Артонова Полина Андреевна, кӧӧн салған Чеченина Наталья Петровна. Амды олайзар чыхчабыс ууҷалар ӧмені. Ансамбль «Ууҷалар», руководитель Кирчичакова Елена. Усть-Хойза. Хакас чонның сарыны «Чирім минің, чирім».